Chowmein recipe tini khai. Horni chamung chowmein. Songnai khe gadong. Ang kunu phano songya se. Gadong bai se songwi charo ano. Ye, chowmein kari tabuk khe twi kwchang bai khe sodi. Twi kutung bai rwgwi paisa twi kwchang bai ma so. Tam niyom abo. Chowmein swnamnai rok niyom. Moso kwtang risum. Piyaj hwnkhe eko green piyaj bo tongo. Piyaj bwlai. Ko. Kani kwpla. Tamo chama kolok kolok khe rwkha ba sogwi rwna kisa. Toktwi bai da. Ha? Tok se jani pok thang na. Oh my oh. Toktwi pokjak chowmein. Kari, kari. Tabuk khe chwng chalaikha, omma kasok. Armo puro kang ta. Tei thok nwng songmani. Bo songmani bo thokjak jao. Ang khe berama ba. Aswkno mask thubui se ma guri kho. Mask thubui se mano ma kong khaikhe. Phung kaham jotono. Wow, nahadi, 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 nahadi. Ba. Hakor hai wngkha, hakor hai. Guha, guha. Guha gorom, loha gorom. Tei kaisa yang ni lama mo khe. Borok rok sijak le, isi sijak tongo, aro sajon borok bachajak. Ang bo sini holiya bongno. ये हम है और यहाँ पर सियारी चल रहा है। Pukhiri o but petin tong phano sijak liya. Aro yethero soklaijak bai phu. Ang se giri tongkha tabuk. Ibo ta kaisa but petin pukhiri sokpai kha. Niko but. Sa kwkhwi bwsa. Mask bo thupjak ya nang khe kograi nogo thang khe kuku kuku kuku. Jani mwkhang kisa phunukla. Khuktwi chorai tongkha, khuktwi. Ta mask. Banner swnamwi tonglai kho. Bazar o maya ni bodolo nogo swnam. Nok nangkha hwnkhe contact khaibai di ang bai. Eko omorok kwrwng mang se. Banner swnamnai kwrwng. Nahadi jinis potro twi laijak ma kheno. Nahadi o banner anniversary hinwi swijak. Miya bazar o tongma se maya hwnkhe ba. Nogo se ma swnam lai siro chwng. Hwnkhe mo swnamnai rok wngkha Baichakleng, hwnkhe Bojon tei Amit, nokno hambai. Ang bo tongo bong logi. Khana khe mon thepajak sinai ta. Naithoka, naithoka. Hello, nari aske kwchang kha, osen dula kotorma sumjak. Aswk din khe su sumjaya, dula no tini sweater bai simi wngliya, dula se kari mana su kora khalainai. Tai salo somoi kwrwi kha ang vlog aswk khai manliya. Hinkhe banner rok swnamma tonglaikha hinkhe chwng aboni bagwi khlai se manliya. Tabuk horo se, hor wngjak omo andra gundra hai se wng tong sio light bai aswk wngya. Horo se tabuk vlog khaima tong sio ang. Tabuk mai chai thus thusinai hor wngkha. Hinkhe khwna hwnkhe Anniversary ba chini, aboni bagwi vlog to khaiyano, haiphano khwna video rwi manglak, khwnani tani dino rwsinai ta. Hwnkhe khwna anniversary hwnkhe aboni vlog tani dino se rwsinai. Joto nai tongbaidi tei subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Tei jotono no hambai. Hambai blap blap ni lap tham do, lap saya, lap lap tham. Hambai. Khe ani vlog tini jora tei orono paisinai. Jotono hor kaham tei imang kaham. Hwnkhe tei English bai bo sainai kisa. English maya phano sainai tamtwi rok. Good night tei sweet dreams. Bye bye.